Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra del Señor mediante el siervo, ¿no? Realmente es una gran bendición que muchos hermanos estemos aquí. Y también lo más hermoso que podemos recibir es la palabra, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 206 del himnario antiguo. Himno 206, Ven amigo a Jesús. Ven amigo a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió, y Él te dará perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá, cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará. y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá, cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Realmente un himno muy hermoso, ¿no? ¿Cuántos hemos andado en el pecado? ¿Cuántos no sabíamos que Jesús había perdonado nuestros pecados? Realmente, por la gracia de Dios, es que recibimos el perdón de nuestros pecados. Y aunque la alabanza parece un poco triste, ¿no? Pero es muy hermosa, ¿no? En la estrofa 2 dice, ¿no? Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él y tú serás feliz. Realmente somos felices por la palabra del Señor, ¿no? Porque Él ha muerto por nuestros pecados. Pero ahora también, recibiendo la salvación, debemos tener el valor y la fuerza, ¿no? Que Dios nos puede dar para poder predicar el Evangelio, para invitar a nuevas personas, para que no sufran más en su vida, para que tengan esa salvación en su corazón. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 183. Himno 183, Gracia admirable. Oh, gracia admirable, dulce es, que a mí pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies. Fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí, en luz luz como la del sol. Podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. Su gracia es infinita. Su gracia es admirable. Mediante la sangre de su Hijo, el cual fue muerto en la cruz, ¿no? Él nos ha dado la vida eterna, cubriéndonos hasta la última gota con su sangre, para hacernos justos, santos y perfectos. Realmente de esa manera se cumplió toda justicia de Dios. Y hoy podemos estar agradecidos por su sacrificio, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 9. Himno número 9. Señor, ¿quién entrará? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Por su sangre hemos sido limpios, ¿no? Hemos sido lavados, mucho más blancos que la nieve, como dice su palabra, más blancos que la lana. Realmente por su sangre hemos sido lavados, ¿no? Es algo hermoso que Dios nos permite. Y solo por mediante Él podemos entrar al lugar santísimo, ¿no? Ya no hay más ofrenda que se pueda ofrecer más que la sangre de Jesucristo. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 94. Himno 94, Tierra de Palestina. Tierra bendita y divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la que tomó su luz. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado, que en tu seno sagrado vivió el Salvador. En tus hermosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Realmente, aunque nosotros no merecemos ese sacrificio, pero por su gracia, realmente nosotros somos limpios, puros, mediante la sangre de Jesucristo. Él con su sangre nos ha limpiado, nos ha lavado. Y así, de esa manera, Él nos hizo justos, santos y perfectos. Realmente es la obra preciosa, la única obra que podemos presentar ante Dios, a su Hijo Jesucristo mismo, en nuestro corazón. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 227. Himno 227. Me guía Él. Me guía Él, con cuánto amor me guía siempre mi Señor. En todo tiempo puedo ver con cuánto amor me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. En el abismo del dolor, o donde intenso brilla el sol, en dulce paz o en lucha cruel, con gran bondad me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. La mano quiero yo tomar de Cristo nunca vacilar, cumpliendo con fidelidad su sabia y santa voluntad. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor, y la carrera al terminar, el alba eterna al vislumbrar, no habrá ni dudas ni temor, pues me guiará mi buen pastor. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Hasta aquí, gracias. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto, el servicio dominical aquí en la Iglesia de La Paz. Y también invitamos a los hermanos, ¿no?, que están conectados, poder visitar y juntos escuchar la palabra. Como el día miércoles y esta semana estábamos reunidos, ¿no?, en un culto de oración, ¿cierto? Todos juntos, con un solo corazón, pidiendo por las diferentes situaciones, dificultades que están atravesando tanto la iglesia como los hermanos personalmente. Amén, hermanos. Esta mañana quiero invitar al diácono Jorge Parrado, por favor, quien va a orar por el servicio dominical. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Vamos a orar, ¿sí? Podemos inclinar la cabeza y cerrar los ojos. Dios Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana, solamente por su voluntad. Estamos aquí una vez más para poder abrir nuestro corazón a su palabra, Señor. Sabemos que este tiempo usted está trabajando fuertemente en cada uno de los hermanos. Por eso, qué importante es el ingresar a su iglesia, Señor. Pero antes de ingresar, dejar todas nuestras situaciones, nuestros problemas allá afuera, para que podamos tener un corazón totalmente abierto, para que la palabra que es impartida a través del siervo, Señor, porque usted a través del siervo nos estará hablando esta mañana. Ayúdenos, Señor, a desechar ese pensamiento. Te pedimos también porque los hermanos que están en camino o algunos hermanos que hayan decidido no venir, usted pueda ayudarles, Señor, usted pueda traerlos, porque necesitamos de unir el corazón, necesitamos avanzar esta mañana. Por eso, el culto principal, que a través del pastor Andrés Lim estaremos recibiendo su palabra, Señor, nosotros queremos recibir esa ayuda, Señor. Te agradecemos así, Padre, porque sabemos que usted todo este tiempo ha estado trabajando en las áreas, en las reuniones zonales, en los corazones de los hermanos, en la hora piadosa, en la oración que tenemos después de la hora piadosa, Señor. Tantas, tantas actividades que realmente nosotros solamente estamos escuchando su corazón, escuchando su palabra, Señor. Y así uniendo con el corazón de usted podamos vivir tranquilos. Esta mañana también te pedimos por aquellos hermanos que tienen una situación de enfermedad para que usted pueda dar paz, tranquilidad. Aquellos hermanos que tienen situación, como decía ayer pastor, a través de la fe, a través del creer, todo se puede solucionar. Por eso esta mañana venimos temprano para escuchar su palabra y eso nos ayuda a que nosotros podamos estar tranquilos. Sabemos que la pelea en cada una de nuestras situaciones, de nuestros problemas, es de usted, Señor. Por eso vivimos seguros, porque usted siempre está protegiendo al justo. Usted siempre está ayudando, está llevando adelante siempre nuestro corazón, Señor. Por eso usted guarda siempre nuestra vida, guarde también la vida de los siervos, especialmente del pastor Oxopar, y aquí en La Paz, del pastor Andrés de Misionera Luz, que esta mañana también ellos están tan temprano compartiendo el evangelio también en la iglesia Generación de Fuego. Usted dele siempre su sabiduría. Y también, aparte de usted, podamos recibir también todos la sabiduría, Señor, también el corazón de que ya se ha decidido para la compra del inmueble, Señor. Esa decisión ya está en cada uno de los corazones de los hermanos. No escuchen el pensamiento de Satanás, que él siempre quiere alejar, siempre quiere estorbar. Por eso nosotros debemos estar conscientes, Señor, que nuestro corazón ha sido abierto a esta decisión y haber recibido la decisión del siervo a través de usted podamos avanzar, Señor. Te agradecemos así porque sabemos que esta mañana va a trabajar usted a través de la palabra y esa palabra que va a llegar al corazón de cada uno, Señor, de los hermanos. Te pedimos también por los que viven aquí en la iglesia, Señor, siempre pidiéndote por los seminaristas, evangelistas, por los hermanos voluntarios y también por todas las actividades de la iglesia. También esta mañana también por el culto de niños también te pedimos, y así también porque los maestros puedan también recibir su sabiduría de usted y puedan comunicar también, Señor. Gracias, Padre. Esta mañana también tendremos la Santa Cena, Señor, a través de la oración también de los diáconos, también tanto del pan y del vino, podamos nosotros recibir ese corazón, Señor, de usted. Gracias, Padre. Así en esta mañana oramos todo esto en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, quiero saludar a todos los hermanos que están en las redes sociales, también a los hermanos que están sintonizando Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Todos los hermanos, ¿no?, que se conectan a cada servicio y juntos escuchan la palabra del Señor. Esta mañana, entre todos los hermanos que están presentes, ¿quién desea pasar adelante aquí a testificar, compartir su corazón, cómo Dios está trabajando en nuestras vidas, hermanos? Adelante, hermano. Voy a pedir también a los hermanos, por favor, poder ir pasando adelante, sí, a la primera fila de los asientos. Gracias. Buen día, hermanos. A mi retorno de Santa Cruz he visto muchas caras nuevas. Me voy a presentar, soy el hermano Oscar Salvatierra, retorné de Santa Cruz. Quiero invitarlos, por favor, a que podamos leer en el libro de Proverbios, capítulo 3, verso 5. Dice así: "Fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia". Voy a leer también el libro de Eclesiastés, capítulo 11, verso 5, que dice: "Como tú no sabes cuál es el camino del viento, o cómo crecen los huesos en el vientre de la mujer encinta, así ignoras la obra de Dios, el cual hace todas las cosas". Hace un mes y aproximadamente 4 días, 4 o 5 días, después de haber llevado a los jóvenes a un compromiso que tenían, a una invitación que tenían en Achocalla, los llevé con mi vehículo y después de haber llegado allá al lugar del evento, tuve un accidente. Y para ello he pedido que me apoyen, por favor, con las imágenes. El vehículo quedó en estas condiciones cuando, después de haber llegado al lugar, los frenos, y habían bajado ya los jóvenes a los cuales llevé, los frenos no me respondieron y era una pendiente ese lugar. Entonces pasé, por favor, si pueden seguir las imágenes. Hermano José Luis, por favor. Esas son otras imágenes del vehículo ya en la noche cuando las personas allá, los vecinos del lugar de Achocalla, me habían auxiliado. Por favor. Esta es la parte del conductor, el lugar que yo estaba ocupando, y la parte posterior del vehículo, que los vidrios son los únicos vidrios que se mantuvieron intactos. Pase, por favor. Esta es la altura, este es el medio recorrido de la caída que tuve con el vehículo. Adelante, por favor. Esta también es la media caída que tuve ahí con el vehículo. La siguiente, por favor. Ahí podemos apreciar, no sé si es esta, no puedo apreciar bien. Creo que es el brazo del tractor. Ahí están personas, vecinos del lugar que colaboraron en sacar el vehículo. Habían llevado una grúa, pero la grúa no podía sacar el vehículo del lugar. Así que los hermanos, gracias a los hermanos del Alto que cooperaron mucho con ello, contrataron un tractor para poder sacar el vehículo del lugar. La siguiente. Esta es la condición en la que quedó el vehículo. Gracias, hermanos. Hace dos sábados estuve yo en el lugar visitando para saber qué es lo que había pasado y demás. Además que tenía que hacer arreglar una valla que, producto de haber atravesado ese lugar con el vehículo, se había destrozado. Entonces, la señora que me había auxiliado me comentó qué es lo que había ocurrido. Como yo ya no tenía el control del vehículo, entonces yo vi una callecita a mano derecha y dije: "Voy a quedarme ahí y el auto va, aunque sea me choco al promontorio y demás, en esa callecita y va a frenar el auto". Pero fui engañado por la vista y lo que hice era atravesar esa malla olímpica, ¿ya? Llevarme uno de los postes y poder, ¿qué? Caer a un precipicio. Creo que el lugar donde caí oscila entre los 50 y 70 metros que caía en profundidad. La señora me comenta, una vecina del lugar, dice que había estado conversando con una persona y cuando se despidió, ¿ya? Vio cómo un vehículo estaba volando. Y la señora pensaba que era su hijo, porque tiene un vehículo de color rojo. Entonces ella alertó a los vecinos pidiendo ayuda. Yo había salido de la carretera, había chocado de manera frontal con un promontorio, el impulso del vehículo más el peso, más su peso, hicieron que vaya a chocar de costado, por eso hay un costado que está totalmente deshecho, ante una parte de ese cerro, y rebotando de ahí fui a caer al precipicio. La señora pidiendo ayuda, me habían sacado porque el lugar de la puerta del conductor se puede abrir, esas dos puertas se pueden abrir. Entonces me habían sacado, me llevaron a la carretera y no permitían que yo pueda perder el conocimiento. Pero si ustedes me preguntan qué pasó ahí, no me acuerdo. Muy vagamente recuerdo cómo la señora me dice, después que me han sacado, me han hecho sentar en la carretera, ¿ya? Y me había ofrecido una tacita, me habían dado una tacita de mate. Yo había tomado el matecito, inclusive le había agradecido porque estaba exquisito. Y después de ello, dice la señora, usted dijo: "Ya que he terminado el mate, ahora tengo que irme". Y no me dejaron ir porque yo me quejaba que me dolía la espalda. En sí la espalda no, sino el lugar de las nalgas, donde había recibido un fuerte golpe. Después de aquello, me habían preguntado algún número telefónico de referencia. Y me acordé, dice que les he dado, y eso no recuerdo, les había dado el número telefónico de mi hijo. Mi hijo, ya casado, estaba, como era feriado, se había ido a Copacabana. Entonces lo llamaron a él y, bueno, pues como no estaba, tuvo que llamar a mi esposa, a mi hija, y ellas se movilizaron ese entonces. Por eso las fotografías que están de noche están ahí, van a poder ver inclusive los hermanos del Alto. Quiero agradecerle de todo corazón a la hermana Marta Villa, a su familia, que colaboraron bastante con mi esposa y mi hija, quienes necesitaban también de esa colaboración. De noche estar en esos lugares, les prestaron muy, muy, muy grande colaboración. Después de aquello, me llevaron a la clínica petrolera, ahí en Obrajes. Pero lo que recuerdo, y muy vagamente también, es que cuando fuimos, yo le seguí al hermano Peter, quien conducía su vehículo, y yo no conocía el lugar del evento, y yo le seguía. Y recuerdo cuando desperté, cuando estaba yo echado de barriga, ¿ya?, en la parte posterior de su vehículo. Y dice que me quejaba también ahí del dolor en la espalda. Me llevaron a la clínica, en la clínica, ahí desperté recién, me hicieron los análisis y demás. Estuvo ahí acompañándome mi hermana, mi esposa, mi hija, mi cuñado, y dijeron: "No, la atención no es buena acá, así que vamos al hospital Arcoíris". Me llevaron al Arcoíris, tampoco fue satisfactoria la forma de atención que hay allá. Entonces, y como yo podía caminar, a pesar del accidente, yo podía moverme. A un mes y días de este accidente, yo ya puedo, como les dije a los jóvenes, inclusive ya podemos jugar fútbol, porque ya no hay dolencia. Solamente que en los exámenes que me hicieron, la glicemia estaba elevada, la creatinina, que es parte de los riñones, también estaba elevada, ya estaba con 260 de azúcar en la sangre, la creatinina con 4.2. Mi cuñado se alarmó porque me dice: "Si esto sube un poco más, vas a tener que realizar diálisis". Y esa era mi gran preocupación. Pero gracias a Dios, todo aquello se ha estabilizado, ya. Estoy, para el 14 de este mes tengo un examen general y especialmente me van a hacer ecografías del riñón para ver en qué estado está este órgano. Durante este tiempo se han comunicado conmigo los siervos y después de estas dificultades, no solamente del accidente, sino otras también que hay en la familia, yo le decía al siervo, aunque suene arrogante, me hubiera gustado estar muerto, porque para la magnitud del accidente, para esa semejante caída y el estado en el que ha quedado el vehículo, yo realmente no debería estar vivo. Y me decía el siervo: "Usted ha sido cuidado por el Señor y lo ha protegido. Y Dios tiene un propósito en su vida". Y escuchando la predicación de los siervos, por favor, vámonos a Santiago, en el capítulo 1, verso 2. Esto me daba muchísima esperanza el Señor. Santiago capítulo 1, verso 2 dice: "Hermanos míos, tened por sumo gozo cuando os halléis en diversas pruebas". La palabra dice: "Tened por sumo gozo", gran gozo. ¿Por qué? Porque Dios está trabajando. Dios, como escuchaba en el seminario que ha impartido el pastor Andrés los pasados días, Dios me está tratando como esa harina, ese trigo que se vuelve ¿en qué? En flor de harina, moliéndome, haciéndome perder mi forma, mi razón, mi forma de pensar. Todo aquello está Dios trabajando. Tiene un propósito. Aún no lo conozco. Pero sí los hermanos, los siervos se admiran de verme sano. Y me dice: "El evangelio es fundamental". Y Dios, bueno, es tan bonito compartir el evangelio, es tan agradable hacerlo. Llena de satisfacción, como cuando una persona recibe la salvación, recuerda, por lo menos eso pasa en mí, cuando yo recibí la salvación a través del pastor Leonardo Valdivia. Y recuerdo que acá está presente uno de los diáconos que acompañaba ese entonces al pastor. Y recuerdo muy claramente cuando el pastor, después de la predicación, me preguntaba, me decía: "¿Cómo se siente usted?". Y yo sentía dos cosas. Primero, miedo, porque la Biblia me describía tal cual era. Y la segunda, vergüenza. ¿Por qué? Porque a pesar de la formación que tengo, que Dios me ha permitido, yo no entendía lo que leía, no sabía leer. Y el pastor, con ese amor, me dijo: "No se preocupe", me dice. Y me puso de ejemplo al apóstol Pablo. Pablo, me dice, era un erudito, un hombre muy conocedor de la ley. Pero cuando él recibió la salvación, ¿qué dijo? "Todo lo tengo por basura para conocer la gloria de Dios". Hermanos, Dios tiene un propósito. Lo ha mostrado conmigo. Y voy a reiterar lo que dicen los siervos. Dios está conmigo, Dios me cuida, Dios me oye. Muchas gracias por su tiempo. Muy amable. Amén. Muchas gracias. Vamos a invitar un testimonio corto, diácono Jorge Parrado. Adelante. Después vamos a continuar con las presentaciones. Buenos días nuevamente, hermanos. Podemos ver que Dios es grande, ¿no? Amén. Estoy agradecido esta mañana, brevemente un testimonio. El día de ayer hemos concluido con el seminario bíblico del área B, ¿sí? 3 días, jueves, viernes, sábado, que nos ha visitado Pastor Andrés, quien ha sido nuestro expositor. Así como decía el hermano Oscar, ha compartido la palabra muy hermosa para nuestro corazón, ¿sí? Entonces, a través de la fe, nosotros podemos solucionar varias de nuestras situaciones, pero a través de eso, nosotros lo primero que tenemos que hacer, debemos creer, ¿sí? Nosotros, en las tres zonas, tanto Villa Fátima, Miraflores y Zona Sur, hemos echado nuestro corazón para que también invitando primeramente al expositor, luego también a los hermanos, hemos escuchado la palabra. Sabemos que han llegado hermanos nuevos, almas nuevas, quienes van a estar hoy día también visitándonos, y por eso también un agradecimiento grande al Señor, porque solamente Él pone en nuestro corazón para servirle, y la guía de la iglesia es bien importante. Ha trabajado en los tres diáconos y también en los hermanos de las zonas. Por eso esta mañana brevemente yo quería agradecerle al Señor, decirle muchas gracias por su ayuda, porque a través de el oír su palabra y a través del difundir, hace que nuestro corazón siempre esté humilde y viendo siempre la obra que hace Dios con nosotros. Muchas gracias, hermano. Sí, muchas gracias. Realmente este tiempo Dios ha permitido los seminarios por áreas. Amén. Hay que orar, ¿no?, por los invitados, las almas, los familiares que han escuchado el evangelio y Dios pueda trabajar en sus corazones. Ahora se viene la gran campaña evangelística con Pastor Andrés. Saben el lugar, ¿cierto? Pero aún la fecha todavía está por definirse. El lugar es el terreno en Achachicala, ¿no? El inmueble que se está comprando, donde vamos a trasladar la iglesia. Entonces oremos, hermanos, para que Dios nos permita también ahí un tiempo muy precioso. Y todos, ¿no? Todas las áreas, todas las zonas, inviten, ¿sí? A sus familiares, que ellos también escuchen el evangelio. Amén, hermanos. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar dos alabanzas, un instrumental, Feliz el Día, y una alabanza, Llanto del Corazón. Entonces, hermanos, juntos, ¿sí? Escuchando, meditando en la letra también, y sobre todo preparando nuestro corazón para escuchar la palabra. Vamos a recibir, sí, al grupo Canto. Y también voy a pedir a todos los hermanos que están en la parte de atrás o afuera, por favor, pedirles, ¿no? Que puedan ir ingresando, por favor, aquí al salón, ¿no? Hay varios asientos que están libres y juntos, de manera ordenada, podemos iniciar el culto, el servicio dominical del día de hoy. También pedir a los hermanos, durante la prédica, evitar movernos y también poder ir apagando sus celulares. Amén, hermanos. Por favor, vamos a recibir con fuertes aplausos al Canto de Esperanza. Alabar el nombre bendito de nuestro Salvador. En esta mañana vamos a interpretarles un instrumental. Está haciendo mucho frío, ¿no, hermanos? Aquí los instrumentos con el frío se destemplan. Mil disculpas. Alguna vez tenemos un llanto aquí, ¿no? En el corazón. Pero ¿quién está? Dios Padre está. Sí, todos hemos pasado alguna vez una situación muy difícil, pero Dios jamás, jamás nos dejará. Amén. Por eso, tener la certeza, eso es importante, estar seguros de que Dios está con nosotros. A mí también me pasó una situación muy difícil. Pero ¿quién estuvo? Dios estuvo. Dios, alabado sea su nombre. Amén. Sí. Estoy llorando en el corazón, mi vida entera es un ciclón. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Señor. Solo Jesús puede cambiar lo que la ciencia no puede más. Y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. Estoy llorando en el corazón. Mi vida entera es un ciclón. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Señor. Solo Jesús puede cambiar lo que la ciencia no puede más. Y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. Sí, muchas gracias. Una vez más, por favor, vamos a dar fuertes aplausos. El día de hoy tenemos, ¿no?, Santa Cena. Amén. Este servicio dominical vamos a hacer memoria también al trabajo de nuestro Señor Jesucristo, como Él hizo, ¿no?, un trabajo 100% perfecto en nuestras vidas. Amén. Entonces, escuchando la palabra, también juntos podemos meditar en nuestro corazón. Y una vez más, voy a pedir a los hermanos, por favor, poder apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración. Esto para no causar interrupción durante la prédica. Amén, hermanos. Si tal vez tienen dificultad, alrededor están, ¿no?, los encargados de recepción, pueden pedir apoyo y ayuda a los hermanos. También después del culto, recordarles, ¿no?, tenemos las reuniones por grupos. Amén. Entonces tenemos reunión de casados, casadas, adolescentes, jóvenes y también el aula del evangelio, ¿no?, compartiendo los diáconos también con los invitados. Si entre los hermanos desean, han traído sus invitados, por favor puedan orientar y dirigir. Amén. Amén. Entonces ahora también vamos a pasar al tiempo de la presentación del coro Nueva Alegría. Nos van a interpretar dos alabanzas, el himno número 23, Dulces Melodías, y el himno número 232, Gloria del cielo mi alma llenó. Entonces el coro también está avanzando por la gracia de Dios y esperamos también entre los hermanos desean incorporar en el coro, están cordialmente invitados. Amén. ¿Desean alabar al Señor, hermanos? ¿O no? Aunque no sabemos cantar, pero Dios da la gracia, hermanos, ¿sí? Entonces todos los hermanos están invitados. Amén. Entonces vamos a recibir, por favor, al coro Nueva Alegría con fuertes aplausos. Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo, no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Amén. Esta mañana, hermanos, juntos vamos a escuchar la palabra del Señor. Vamos a invitar a Pastor Andrés. Kamisakisipktas, hermanonaka, aski urukïpan. Taqtañäniwa Números qillqata, 34 t'aqa, 26-nit 38-nkama. Ukakama ullarañäni. Números qillqatanxa, taqinit katupxta, liyt'apxañäni. Khitinakatän katuktaxa, aksa pantalla tuqir uñtanipxam. Pana, ist'apkuna ratuki katupx, jumanak aksar uñtanipxarakismawa. Kunas wali ist'añaxa, Tatitunurupax ukhampachati qillqatäpacha, uk jumanakax amuyapxañamawa. Uka istinakan parlas, uka pastoranak yaqhanakan parlasax, janiw yatipkiti, janirakiw liyipkiti, kunas nar ukham situwa, pastor akham situwa, ukak yatipxaraki, uk yaqhap iglesianakanxa. Kunas wali importantexa, jumanakaxa, liyt'asin jumanakax confirmapxañamawa, ukhampiniti qillqata. Mayurux compartiskaraktan kawkïrinakas manq'asp, kawkïrisan manq'añäki, ukhamxay mayurunakax parltanxa. Kawkïris Tatitur uka jupar Tatitur chuymapar iyawsaypacha. Kunatix qillqatäkix aka Tatitun arupanxa jiwasatakirakiwa. Uka animalanakas, kawkïrinakas, kawkïriris iyawsi. Kawkïrisan q'umanakäki uka. Suma q'uma, q'uma animalanakan uka q'añunak ukhama. Ukhamarakipï aka jiwas tantachäwisin utjarakix kawkïr hermanonakas suma yaqhipanakax janirak, janiw nax aburista sall ukhama. Jupanakax jutchi ukat. Jiwasax Kusisitasnaxaya, iyaw sistas Tatitu ukaxa. Ukat akham ullaraskasti, Tatitun arupanaksti, jumanakasti confirmapxañamarakiwa. Ukhampi, akhamta, pastoranar parlt'apxarakit Tatitun arup sasa. Jumanaka katupxtati? Ullaranaya. Números qillqatata, jalja 14, kamsis aka 26-nit. Tatitusti Moisesampiru Aaronampirux sänwa: Kunapachkamas isch'ukïxa aka qhuru israelitanakaru parlatanakapxa, niya ist'asinayax jan wali parlatanakapxa, jichhasti saram akham sarakim: Nayaw Tatitu jakta, juramentumpi arsurakta, kuntix parl ist'ktxa ukhamarak lurañaxataki, taqi kawkïri jaqinakatix 20 maranit amstaruxa censut qillqantapxam. Naya tuqi jan walinak parlki ukanakax jiwapxaniwa. Jiwat janchinakapax aka wasarar jaqunukutarakïniwa. Caleb chachampi, Josué chachampi jiltayaxa jan kawkinkirisa jumanakatxa mankaniti. Kawkïri uraqitix aruxampi arksta churañataki. Ukaruxa ukat sipana kawkïri wawanakamarutix jumanakax sapkta uñisirinakasawa katuntapxani sasaxa. Ukanakaruwa irpxäxa, kawkïritixa uraqit jumanakax jan munapkta ukaruxa. Jupanakax kusisitapxañapataki. Jumanaka jiwat janchinakamaxa wasaran jaqunukutawa uñjasini. Wawanakamasti 40 maraw awatirit jakapxarakïna, ukhamatwa jupanakax jan iyawsatakamp phuqkaniti taqi jumanakan aka wasarana. Jiwarapxarakitaxa. Jumanakasti 40 urunakaw uraqinak uñjas sarapxäna. Mä mara sapa uruta, ukhamatwa yatipxarakïnwa kunjämansa naya contra sayt'isan uka naya Tatitu arsta, ukhama aka naya contra sartir jucha mara lura aka wasarana jakapxani, tukuyxapxani, akaruwa jiwarapxarakini. Ukampisa kawkïri jaqinakatix Moisesax khitkäna uraqi uñjiri ukatsti kut'ansinxa jan walinakar yatipxäna, jaqinakarusti jan walinak parlapxarakïna. Uka jaqinakarux Tatituxa akatjamat jiwarayäna. Uka uñjapxarakïtawa uka uraqit jan wali parlapxatap layku. Taqi ukanakat sipsansa Josueamp Caleb chachakimpkiwa qhiparapxarakini. Kuna urasatixa mantkani uka tierra prometidwa, kawkhantix misk'isa, lichisa jalki ukhana. Kamsnasa, jan problemani, problema utjapinixaya. Tatitun arup liyt'asasti, jiwas creyentenakasti. Qawqha kutisa jaqustanxa, paqallquxaya, paqallqparaki Tatitu waytarakstuxa. Janiw ukax problemäkiti. Jiwasax sapa ratuwa tinkuraktanxa. Tatitux jiwasar ukat paqallq tinkutat jiwasar paqallq wasarakiwa waytistu. Ukapi jupax Tatitux uka Canaanaru jiwa apañ munänxa. Wali suma misk'i, lichi. Jumanakaw uñjaptati kunjams lichi jalki ukxa, janit uñjapkta, jani uñjapkta. Nayax uñjtpi uka Trinidad marka. Lichi walpin ukan wakat saraskaraki. Janipi lichikïkitix. Como jumanaka uñjañ munaptati. Walja, waljapi uka markan saraskarakix. Uka animalanakat, uka manq'as. Ukatsti miel, uka misk'i. Walja productonakapi uksan utjarakix. Walja, waljapinipi uksan utjarakix. Tatitupi jall ukham jiwasar churañatakix wakiyatax. Uka Israel markasti, jupanakax, jupanakatak wakiyatänwa, jupanakax yuspagarañapan, jupanakax kusisita jakapxañapänwa. Jan, jupanakaxa kusisita, k'uchiki, jupanakax uk katuqapxani, juparux Tatitux chiqay uk churäm sasa. Tatituk taqikun wakixix janicha, wali suma. Jan t'aqhisiñani, jan llakisiñani, ukan kusisita. Jupanaka kunjam jakapxaspa. Kuns jupanakax Israel jaqinakax Tatitu tuqirux sintipxaspax. Yuspagarapxaspaxay, Tatitu, yuspagarsmawa, juma nanakar churapxista. Jall ukham Tatitux suyarakïna. Ukat pueblo de Israel, jupanakax yuspagaraña, jupanakax alabanzampi, kusisita, k'uchi, q'uchumpi, ukham jupax Tatitux suyana. Jupanakax yuspagaritu. Nar ukham narux, na juk'amp jupar yanapax, na ukham yuspagarapxitiwa, na jupanakarusti wali taqikun churarakï sasa. Janir mantkasasti, jupanakax 12 ispiy jupanakax khitarakïna. Israelax 12 tribunïchixay, ukat ajllirasawa, chachanak jupa uksar khitapxarakïna. Ukampi aka historia cuentaskarakistux Tatitun arupan. Pä ispiyawa, ukanaka saräna, qawqhurus sarnax, uka 12 ispiyax sarapachäna, 40 uru, ukhuruwa, jupanakaxa uñakipapxarakïn, kunas aka Canaán utjpach, kunarsti jupanaka kutt'anxapxän uka pueblo de Israel, ukharu jupanakar informaskarakïnwa. Kunjamas uka uraqix, ukan lichix jalpachati, misk'i salapinpachati, waljapinipachati, akham wali sumapiniw sasa. Apanipxänpi ukat juyranaka, kunsa apanipxän, kuna juyrsa? Kunsa jupanaka apanipxänxa, mäk'a uva. Jumanaka kunjams mercadot alaptax, ukham jalaniwaptax. Kunjams jupanakax estiru jikhan pataru q'ipxaruniwapxarakïn, mä quqpach uka uva tuq achxa. Jupanaka apanipxänwa, jupanakas wali qarita. Aka utjaraki uka uraqina sasa. Mä wali jach'arakïnpi uka uvax. Mä jach'a racimo ukham, uka jikhanir q'ipxaruniwapxarakïna, mä quqpach uva uka. Qawqhapachas uka jach'apinïnpi mä uvasax p'iq ukch'arakïna. A ver, mä ukham manaka imajam napxam ukham manq'antaskasa. Mayaki, mayaki, mayak manq'asakixay phuqhantxapxäta purakama. Ukpi uñacht'ayapxarakïna. Tatitusti, Tatituw jiwasar bendistu uka uraqi sasa. Ukhakama walikixaya. Kuns parlapxi, pä espiyaxa. Kuns parlapxi uka espiyanakaxa. Wali jach'a jaqinakawa. Uka descendientepxi uka Ana, uka jach'a jaqin, uka Goliatjam jall ukhama. Uka jilapanakaspas Goliat jall ukhama. Wali jach'a jaqinaka. Wali jupanaka ch'amani. Janiw jiwasanakax ukarux conquistsnati. Jiwasanakaxa t'aqhisiñäniwa, ukham sasa jupanakax san. Ukat pueblo de Israel ist'änkat kamsapxänsa jupanakaxa, kuns ist'ixa, jumanaka ist'asipktaxaya, kunjam suma uñjapxasma uka jach'a quq, uka racimo ukhamacha kamsapxasmasa. Oh, walikirakisa, kusisiñäni, sapxasma, aleluya, sasa. Uka uraqiru Tatitu jiwasar irpañ munstuxa. Wali kusisitawa hasta jakañäni, ukham sasaxay, t'aqlirapxasmaxa. Gracias Dios, aleluya, sasaxaya. Ukat kamsxapxis qhipata. Wali jach'a jaqinaka, wali ch'amani. Janiw khitis ukar atipkaspati. Jiwasanakasti? Jiwasanakasti? Jisk'akïtanwa. Jisk'a jaqikïtanwa. Nuwa sisasti, jiwasanakax atipata uñjasiñäni sasaw jupanakax sapxäna. Ukat pueblo de Israel ukax ist'arakïnwa, kuns ist'änxa. Mä partixa sumawa. Ukan wali suma kunayman manq'añasa. Maysasti, kunas mayaxa, wali jach'a jaqinaka, wali ch'amani, jiwasanaka jiwarañäniwa, janiw uk puyrkañät atipakañäniti, jiwasaw fracasañän sasa. Ukat pueblo de Israel kamsänsa, jupanaka ist'asaxa, jupanakax sapxarakïnwa. Kunams jupanakax arsupxarakïna. Jumanakaw yatipxtaxay uka historiaxa, jupanakas arsupxarakïnwa. Jupanakax kipkakwa. Jupanakax, janiw jiwasax jisk'a jaqikïtana, janiw walt'kañäniti, jiwarañäniwa, t'aqhisiñäniwa, wawasanakasa, warminakasa, jiwasanakax jiwarañäniwa. Jupanakax contagiasipxarakïna chuymapanakata. Uka pä chuymani, jupanakax iskän uka, jupanakax kunarusa, taqpach uka pueblo israelitapi jupanakax 12 chiqi. 12 espíasti uñjänwa, jupanakasti amuyapxänwa. Wali suma uraqiw ukaxa, ukatsti, ukan misk'imp lichimpi ina jalaski, ukatsti, kamsapxisa, wali gigante jaqinakaw utji. Jiwasanakati ukampi nuwasiñänixa, jiwasax pirtiñäniwa, jiwarañäniwa. Uka chuymampi jupanakaxa contagiasirakïna. Walja jaqinaka, uka pueblo de Israel markanxa, taqpach jaqinaka, jupanakax uka chuympi katuqapxarakïna. Uka, janiwa espía jaqinakakïxanti, jupanakax quejaski, jan ukax quejasxarakïnwa israelita jaqinaka. Taqpachan jaqinaka. Kunjamra jiwasasti aka Egiptot mistunwaytansti, ukan sumaschin. Uka sepulcrosanti utjkänti uka Egiptonsti, aka tierra Canaán uksansti, jiwasar jiwarayañ munstux. Ukarut sepulcro jiwasar wakistu, sasaw jupanakax arusipxäna. Ukan jiwaskasäna, kamsapxänsa. Ukan jiwañäni. Mejoraniwa. Uka desierton jiwañäni. Uka Canaán sarkañkamasti, uka uraqkama, uka enemigonakampi jiwarañäni jiwasaxa. Uka descendiente Anac, ukanaka jiwarayistani. Jiwasax kutxañäni. Kawkhans jiwañäni sisa. Jiwasa uñxatañäni. Ukham parli, janich ukham parlki. Jumanakax Tatitu. Números qillqatana, 14 jalja. T'aqa 1. Ukan qillqatan siwa. Ukatxa israelita jaqinakaxa warariñwa qalltapxäna, uka arumasa jacht'asisan qhantapxarakïna. Taqi jupanakawa Moisés ukhamarak Aarón tuq jan wal arunak parlapxäna, akham sasa: Egiptonsa jiwaraskasäna, jan ukax aka wasaransa kunatakis Diosax aka mark irpanistu, jiwasax guerran jiwarañasataki, ukhamarak warminakasas wawanakasas uñisiriñ amparapan katuyatäpxani. Walispawa Egipto markaru kutxañasaxa sasa. Ukatsti maynit maynikam parlasipxäna. Mä jiliri utjayasiñ Egipto kutxañasasa. Jupanakax uka espianaka ist'apxän ukatxa, kunsa jupanaka ist'änxa. Taqpach uka Israel markapi, uka chuyma jupanaka, uka espianaka, jupanaka kuna chuymanis kutt'anipxän, kun sasipkänxa, uka chuymrak jupanakax katuqasipkäna. Mejoraspa jiwasax jiwaraña sasa. Egiptona, uka desierto ukhanktanxa ukharu. Janira ukana manas mantkanti. Uka desiertonkasipkäna. Jupanaka ukhampi parlasipkarakïnxa, quejasisipkäna. Uk ist'asasti, pä espía, janip taq ukham jan walt'aw parlkapkarakïnti. Uka 22 espíatxa panïniwa, kamsansa, Tatituw churistu uka Canaán uraqi, jiwasax conquistañ puyritsnawa, panïniw pä chachaw ukham arsun, kamsatas ukanakaxa, Caleb y Josué. Caleb, Josué, uka iglesian utjarakipi, akan utjarakiwa. Wawapa uka evangelista Rubén ukan utjarakiwa. Evangelista Josué ukhamsa. Ukanaka wali bendecitarakiwa. Janipi negativo khakpin. Khitin Josué, Caleb upanakakaraki. Kamsis Josué, Caleb chachampixa. No, tañani. Qillqatani. 6. Kamsisa. T'aqa 6na. Katupxtati. Jani taqinis quejaskarakïnti. Uka Egipton jiwasäna ukham sasasa. Panïniwa, pä hermanonaka utjäna. Uka jupanaka Canaán uraq uñjirixa. Jupanaka jachapxänwa, arnaqasipxänwa, colerapxänwa. Kamsis aka qillqat 6na. Liyt'apxasmati. 1, 2, 3. Nun chachamp Josué yuqapampi ukhamarak Jefone chachan Caleb yuqapampix kawkïrinakatix uraqi uñjir sarapkatayna ukanakax isinakapwa ch'iyjasipxarakïna. 7mp liyt'añan. Taqi israelitakaruwa akham sapxarakïna. Kawkïri uraqitix uñjiri sarapkt ukaxa wali sumawa. Janiw taqinis quejaskarakïnti. Janiw taqinis siskarakïnti. Egipton jiwarasäna. Jani desierton uksan tumba utjki. Jani taqin ukham parlapkiti. Ukham quejasipxän. Panïniw utjarakïn José, Caleb. José, Caleb. Jupanaka parlapxäna. Tatitu jiwasataki wakiyaraki uka uraqi. Tatitux wali ch'amaniwa, jiwasampi chixay. Akakam jiwasar kunjams irpanstu Tatituxa, jiwasanakax Tatitur iyawsas uñtasawa, jiwasaxa atipañäniwa. Nuwa siñäni, jiwasasti uka uraq conquistañäniwa. Pä chachaw ukham parlana. Ukham sixaya, panini. Parlaskasti, uka pueblo Israel ist'asasti. Jupanakax kawkïris iyawsapxani. Uka tierra de Canaán uraqi gigante utjchixa. Jiwasanaka jiwxañäni. Janiw walïxtanti. Jiwasax janiw puyrktanti. Kutt'xakiñäni Egipton. Mä jip waytañäni ministro jiwasataki. Jupanaka jiwasar aparakstana kutt'ayxañasataki. Ukham jupanakax amuyapxani. Kusi, jupanakax decidipxarakini. Uka José, Caleb, jupanakax sapxäna janiwa. Jupanakax ch'iyjasis isa, Tatitu jiwasampiskchixa. Jumanaka kunra lurapxtasti. Sarañäni Tatitu ukar chursu, Tatitu jiwasampiski, sas. Uka pueblo de Israel uka uñtapxa. Jupanaka kuns parlaski. Jiwasax nuwasiñäniti. Kunjamra uks lurañänisti. Ukat jupanaka enfrentapxa. Jupanakas kulirasipxänwa. Uka pueblo Israel. Khitirus jiwayañ munapxäna. Uka Josué Caleb jiwayañ munapxäna. Josué Caleb kamsänsa. Lunthatapxiti. Jupanaka kunch lurapxän wal lurapxi. Jupanakax kunatix Tatitun arupakpi jupanakax qhanañchapxän. Jumanakax kutt'añ munaptax janiw ukhamäkaspati jiwasax enfrentañasawa. Jiwasan manq'asaw ukaxa. Tatitur iyawsas jiwasax, Tatitur uñtas sarañasawa. Tatitu jiwasar churasistan q'ala, taqikuna. Jiwasax kusisitaw ukan jakañäni. Kamsis uka pueblo de Israel. Jupanaka ist'apxänti, janich ist'apkänti. Janiw ist'apkänti. Ukat jupanakax wal kulirasipxäna. Kulirasipxänwa. Sayt'asina. Uka Josueru jiway, Caleb jupanaw jiwayañ munapxäna. Ukat may Tatitu ukar uñstana. Kulirasi. Jumanaka kuns lurasipkta. Kuna pachkamas. Jumanaka kuna pachkamas nayar menospreciapxitäta. Tatitu uka Canaanar irpañ muni, taqikuna wakiyataxi. Kuna kawkhantix lechis misk'is jalki uka. Ukham kay, gracias, aleluya, yuspagara. Ukhamak jumanakax jakapxañma. Taqikunas wakiyataxiwa. Kunawsatix jupanaka ist'apkän ukaxa, uka espianakaxa, uka maynir hermanokasti. Jupanaka chuymapanakaxa, pä chuymaru pasawayxäna. Jupanaka jachapxarakïnwa, arnaqasipxänwa. 600 millón jaqinaka Israel, uka Israel, jupanaka uñjapxiti, jupanaka uñjapxiti, janich uñjapxi. Uñjapxiti, janich uñjapxi, janiw jupanaka uñjapkiti. Janiw yatipkisa. Kunats jachapxi, kunats jupanaka llakisi, kunats t'aqhisi, kunats arnaqasipxi. Kunatsa, kunas jupanaka sufri, ukham jachapxi, jan walinak parlapxi, kutt'axañ. Janit sepulcrot Egipton ukan, jiwasax ukan jiwaskasana, aka, ukan jiwaraskasana, kunatsa akar apanipxista, sas. Mayist'aña. Jupanaka uñjiti, jupanaka uñjiti, jupanaka sarapxiti, janiwa, janiwa. Jupanakasti jachapxiwa, arnaqasipxi. Kunayman hasta jan walinak amuyapx lup'ipxi. Ukhamarakipi hermanonaka aka tiemponxa. Ukham, kuns uñjix. Janira kunas paskiti. Janiw kuns yatkiti. Jiwawa. Janiw walikaniti. Janiw kunas walt'kaniti. Janipiniw ukhamäkiti. Kamacharakisti, kunra lurasti, sasaw. Janini yatkis, janira ni purinkis. Kuns uñji. Situación uñji. Ukat kamachisa. Ukatpi, jan walt'ampi, janiw walikaniti, jiwawa, aparapxitaniwa, llakisiwa, t'aqhisiwa. Bueno, ukhamapi pensamientop chuymapax. Ukhamaxaya? Matrimonion ukhamarakiwa. Kunawsatix jupanaka panin jakixa, jupanaka casaraschaxay, kunats casarasipxi. Uñtasis, uñtasis, kunawsatix jupanakas, mä suma princesa, ángelaraki sas, ukham uñkataptix, jupanaka ukham sas enamorasipxi. Jupanaka casarasi, ukat casarasxasas qhipatsti, jani angelaxiti. Jupax sintiw parli, janiw ukham nar, jan istkituti, jan walinakaw, si janiw ukhamäkiti. Jupax ukham saw amuyäna. Ukatwa, jupanakaxa sintipin ch'axwas ch'axwasa, jan walt'äwisa. Kamsis jupax kuns lup'i. Uka warmimpixa, janiw walïkayät sufriw sas, nax perdirakïwa sas. Janiw hasta t'aqhisiw, jupa ladunx sasaw sarakïna. Mayiskt'apxta. Jupamp jakaskas. Ukhampi, wiñayat jakan ukhama. Ukhamat jakani. Jani ukhamakati. Uka pueblo de Israel, jani uñjkisa ni jupanakax sarkarakisa. Jupanakaxa, uka contextokan ukampiki jupanakax creyipxarakïna. Jiwasax t'aqhisiñäni sas. Ukat kamañas munapxi, kutt'axañ munapxi Egipto markaru. Ukhamarakipi jiwasana, jiwasa jakäwisaxa. Kunawstix, kuna jan walt'äwinaka jutkixa, kunsa jiwasax pienstanxa. Jani trabajo utjkit kamsta sumax. Janiw utjkiti, janiw nax kankati, janiw kuns utjkiti, kamacharaki manq'añas utjkiti. Manq'at awchitanixaya, manq'at purakas sustaniwa, ukhamax amuyapxixa. Ay, kuti, jiwxa, kuti, janiw nax jiwañ munkti sas. Janiw kunas utjkiti, kamacht'arakisti, kamachasa. Janiw walikiti jiwkas. Jiwiti jupaxa. Jupax jan trabajo utjipat jiwiti. Janiw ukhamäkiti, janiw ukhamäkiti. Janiw jupax ni yatkis uka purinitapx. Ukhamarakipi hermanonakaxa, ukhamaraki juti. Jupanakar irpaski, kawkar irpañatakis jiwar tierra de Canaán uksaru. Uka Canaán uksaru. Jupanaka espía. Espía wali importantirakipi. Uka espía kamsanisa, kuns jiwasar sistani. Uka piloto espía kamsa. Mantañäni. Kunartix isti. Kutt'añäni, janiw ukan jiwañ munkti. Egipton utji sepulcrosax sasa. Espíat importix kunas arupaxa uka. Uka mä jupanakaxa parlakipasipkän uka janir mantkasti tierra de Canaán uksa markaru. Ukhamaxaya. Igualakipi Tatitu jichha arma, juman, jiwasanakar irpañ munstu kawkharu. Ay, no. Kawkharus jiwasar irpañ munstu. Teleféricoru. Tierra prometida uksaru. Uka uraq. Janiw mä trabajuñmäkiti. Tatitu wakiyaski. Uka uraqisti, Tatitux jiwasar apañ munstu. Purinxi. Punkukamas purin. Kuns juma ist'ata. Kuns juma ist'ata. Mantañäni. Kutt'añäni chan ukax. Kuns ist'ata. Hechos qillqata. Hechos qillqatan. Jalja 2 t'aqa, 38. Kamsisa. Ukxarusti Pedrox jupanakarux sänwa sapa mayniru: Jumanakaxa kutikipstapxam, ukhamarak bautisasipxam Jesucristo sutiparu juchanakamata perdonatäpxañamataki, ukatwa Diosax Qullan Ajay churapxätama. Kunjams Tatitun Espíritu Santopax jiwasar purin Qullan Ajayuxa, wali importante ukaxa. Qullan Ajayu, Tatitun ch'amapawa ukaxa. Qullan Ajayusti, Tatitus jiwasampikiski ukhama. Kunarstix Tatitun Qullan Ajayupaxa, wali importante jiwasampiki. Uka pueblo de Israel jupanakax sarañ munkän ukaxa. Jupanakaxa, janiw max sar, janiw max namp sarapkäta, ukaxa janiw nax sarkäti sas. Ukapi purinini, yatiptänwa. Kuna jan walt'äwinaka purinini. Tatitutix nayampini, Jupawa taqi kuna solucionaskarakini, ukham sasa. Jani jumaxa, jani namp sarkata, janiw nax sarkarakiti sasaw Tatitur sarakina. Amén, hermanos. Akan kamsisa. Pedrox sänwa. Tatitun ajayupa jakiw jiwasana. Nayampiw sari. Chuymaxan jaki. Uk lurapxam sixay. Kun lurapxam sisa? A ver, kamsis, jiwasax ullartanu. Pedro sänwa. Amén. Kamsixaya. Ankuax sichu, Andrés sapxtam sasachu. Uka hermano Benjamín siw sasa, jani ist'kintkitis. Pedro sixaya. Jumanakax uchapxasmawa. Ukunats akar Pedro uchpacha. Pedrox kuns katuqäna, Tatitun qullan ajayupwa. Jupax yatiwa. Tatitux kunjams jupar arki. Kunapasa, kunjams uka juykhu sartäna. Pedro utjarakin walja jan walt'aw jaqinakarpira. Kunatix Tatitun qullan ajayupampi, jupax ukampipi atiparakina. Ukat Pedrox wali importantex. Pedrosti kamsisa, jupax sänwa. Jani Andresäkiti. Jani hermano Benjaminäkisa. Anka Pedro, jupax yatiwa. Kunatix qullan ajayu jaki jiwasana. Kunas uka juykhu jaqis sarti. Khititix jan saxra usuninaka. Uka Espíritu Santo ukampipi jupaxa solucionarakinxa. Ukhamarakiwa. Ukatpi Pedrox sänwa, jiwasanakar sistu. Kunjams sixa, kunjams purini, naru irpituwa. Ukatsti ch'amanchsirakiwa. Ukat wali suma kamsas Pedrox, hermanonaka. Kunas nayraqats kamsisa, jumanakaxa arrepentisipxam sixaya. Kunjams Pedrox arrepentisina, jupax iyaw sänwa, kuns iyaw sän. Nayax discipulopät Tatituna, mejor discipulot nax Tatituna. Uka jumanakax iskapxapxätawa, jan walinak lup'ipxäta. Pedrosti kamsansa, Tatitun arup ist'asaxa, kamsas jupax säna. Janiw nax, uka Andrés inas yaqha discipulonak, ukanaka carnalacha, jupanaka, nax janiwa. Nax Pedrotwa, nax discipulotwa, espiritualastxaya. Janiw jumar abandonkämat. Nax kunatix jiwañamäki, jiwawa, jumampïskäwa. Nax jumarusti yanapämawa, jumaru sirvirakïmawa. Jumanaka amuyapxasmati? Kuna chuymanins Pedroxa. Jupax ch'amaniskixay, wali ch'amaniski. Jiwasanakama, jiwas ch'amanisktan. Nax lurawa, estudiawa, trabajarakiwa. Nax ukham hasta wali musculonit sasaxaysax. Nax lurañ puyrisktwa. Nax puyrirakta estudiañxa. Ukham jiwasjamapi. Nanira uka parlkit, uka negociompiw hasta nax luriristwa, sis. Nax taqi kun puyrt luraña, wali ch'amaniskixay. Khitjamas Pedroxa. Jumanaka amuyapxasmati uka, jiwasanakjamapi. Ukatpi Pedrox jupar iyaw, ch'amapar iyaw sasa kamsansa. Kunjams jupar t'unantirista, chuymapa sasa. Jupa uka chuymap humillasiñapataki. Kamsansa, kunjamaspasa. Kuna gallonak usax. Ist'it Pedro. Janiraw gallux art'kanit ukhaw max kims kuti nar nigitat sasa. Qawqha kuti sisa? Kims kuti. Jumax nigitataw. Uka gallunakax kims kuti janir kantkan uka. Ukat kunas gallumakat. Kuna gallusku kawkitas. Jupan kunatrak parlistu uka gallus san jupax. Jupax kam, ukat kam. Jupax apanukuwayxay Jesusarux. Kuna horsatixa, kunatix cruzar sarkän Tatitux ukax. Jupax uka romano soldado ukhankäna. Uka Pedro, uka Jesusampi uskänwas. Jupax kipkak jupan, kipkak parli, uka discipulopaw sasa. Qawqha kutis jupax Tatitur rechazaway, kims kuti. Janinaw jupar uñt'kti sasa. No, ni khiti maraq makakiskchi, janiw uñt'kti. Kamisara ukhama. Janiw na uñt'kti, janiw uka maldito uñt'kti na. Jupax kamsas, kunjams juramint luri, janiw uñt'kti siwa. Janiw uñt'kti. Ukhamt juri. Janiw uñt'kti. Jani khitiskchixa. Ukham sasa jupax juramint lurana. Ukat kamachansa. Ukatpi gallux kukiw sasa. Ukhampi kukiw, ukham gallo. Gallo boliviano kunamas. Kikrik, krik, krik, krik. Ukham siti. Diferente gallunaka. Kunastix kuri sarkat ukhaw ist'apxät ukham. Kukiw sipi gallo coreano. Gallo bolivianosti. Kikiriki sarakixaya. Ukat Bolivia. Kikirikis. Ukham saxaykantixa. Ukat uk ist'asasti. Kunsa amtän jupaxa. Jesusan arschitänxaya. Ukatpi janir pus art'kan, kims art'kan ukhaw jumax nigitat sas ukhatwa Pedroxa. Chuymapan kunaskirasïnxa. Kunasa? Kamsispis uka gall sarnaqaski uñj ukax kamsis jupax kunsamti. Nax Tatitur nikstxaya. Nax. Kunas uka sas krik, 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 iski. Kunsa ist'i Pedrox. Pedrox kamsis. Wachtat ukaraksa, khitis nayaxa. Jupax wali. Aqatar. Awtkat. Kupakaw dan ukat kikirikiki, ukat wachtat jupax amtarakikïnwa. Kunsa amtana. Nax nik Tatituru. Naya may pachpar amuyasta. Nayax ch'amaxar apuyasina. Ak luririst, ak khum luririst sas. Nax luririst sas amuyasiyätna. Ukat kamsis Tatitun arupax phuqhasi. Kunjamti jupax iskitu ukham phuqhasiwayi. Janiraw nax discipulokayätti. Esclavo, pensamientoxan esclavo pasipkayätwa. Kuntix anchhixa amunki ukan esclavo sapkayätwa. Nayax Tatitumpiskarak sarnaqaskayätwa. Ukat nayax esclavotatpi. Nan pensamiento lup'iwixaru. Anchhixaru. Tatitun arupax kamsis. Janitix chuymaxar mantkasapan. Janiw jupax iyawsañ puyrkänti. Ukat saparat ist'asa uka gallo kantki ukxa. Utapantkarakpachat gallo. Manaka gallunipxtati. Janit kantki. Janit ist'apkta, pasilak ist'apkta. Ukat Pedrox ist'askarakïnpi, uka gallur, uka markan walja taqini gallunirakïna, ukat jupa kunsa amti, na esclavoyätpi. Janchixaru. Esclavorakït uka janchiru. Naya pachparu, ch'amanchaxaru. Na uk amtasawa, na ukat fracast sas, ukat nax sufrirakta. Jichhatsti uksarusti, janiw naya pachparu iyawsaskati, jan ukasti, Tatituruw ist'axa. Pedrox ukat kamsansa. Jupax arrepentisïnwa. Amén. Jupax arrepentisïnwa, Pedrox. Ukat Pedrox säna. Nayraqata, jumanakax arrepentisipxam. Ukham qillqataxaya, Pedrox sänxaya, jumanakax arrepentisipxam. Kunjams arrepentisipxam. Jumanak jichhür inasa, jumanak pachparu ch'amamar atinït, jumanakax iyawsa. Naw liyiraktxay, Tatitur yupaycharaktwa, nax Tatiturup qhanañcharaktwa. Ukat kuna milagronaks Tatitun uñjaraktwa. Uka Pedrjamäkipi nayax puertwa. Nax puertwa. Taqi kun luraña. Na akanak luriristwa. Na kuntixist ukax walikiwa. Ukham sasa. Ukat Pedrosti. Pedro. Ukat jupax arrepentisina. Kunats arrepentisina? Iyawsi. Para. Kunjamtix chuymapana, lup'iwipana. Ukatpi jupax arrepentisina. Kunatix nayax amuytxa, lup'txa, jupax jiwaytaniwa sasaw säna. Janiw mayampsa, naya pachparu atinisxäti. Kunartix qawqha kutis, kimsa kutiw, walla, max nigitata, ukax phuqasïnwa. Tatitu, uka Tatitun arupax phuqasiniwa. Tatitun arup ist'asasti, jan wali pensamientoxasti, pensamientoxasti, lurasmaw sasa. Kunas Tatitun arupxa uka phuqasina, ukatpi sufrina, ukat fracasarakiniwa. Janiw naya pachpar atiniskäti, ukat sasaw arrepentisi. Ukham sixaya, amén, hermanos. Pedrox sänwa. Jumanakax arrepentisipxam. Kunata. Wasüruna nur lunthatsirakti, jichhürani lunthataskas. Wasüruna was jichhürani nuwaskat. Janiw uk parlkiti. Kamsañchman uka arrepentisim. Nayax, nayar pachpa. Nayas amuyarakit. Janiw kuns nax lunthatsa jichhürani lunthatasas ukhama. Jupanakapi muni luraña. Na ukham lurañ puedit sas. Khitis, janiw liyiñ puedkti Tatitun arupacha, liyiw, liyiw, ukat ikxarakiwa. Ay, kunats iktakam, jupa liq'isirak, ukham sachach liq'isi. Kunats na ikpachata, wachtat liyt'ax, wachtat, kamachis, ukat wachtat. Ukat hasta liqa liq'irasi. Wachtat ullart'aw siwa. Mar ukhamaw ullararaki. Jupax kamsañapas, jupax arrepentisiñapaxaya. Janiw nax puedkti, janiw nax Tatitun arup liyiñ puedkti. Nayax necesitwa Tatitun yanapapa. Ukat arrepentisiñapawa. Janiw nax puedkti. Nayax necesitwa Tatitun yanapapa. Ukat ist'ani jupaxa. Kunarsti nax seminaristaskayät ukkhaxa, 20, 30 mä cuartonakpi jakapxarakiyätxa, seminaristanaka. Ukat pastoranakax, pastorax sapxarakitayna. Jumax amuyam sumi seminarista, amuyam, amuyam, jan amuyam. Wali diferentewa. Jumax uk yatiqañamawa. Ukat jumax mä mar, pä mar, phisqa mar. Ukax mayjaniwa. Ukatpi jiwasax ist'kasaxa, Tatitut siervopat ukat istuwax piensaskarakiyät. Ukat seminaristanakax walpi lup'ipxarakix, kamsas lup'ipxi. Jumax kamsas lup'ta. Nax pinsañaxawa, ukham lurañaxawa. Na kuna seminario mantanpachata. Tatitus na vidax ut'usañ munaspati. Kunatrak akhamakpachatsti. Ukham sasa. Ukat pastorax sarakiwa. Tatitu Espiritupa yanapapxätam sasa. Na inkariyat, inkariyat. Kunatsa akhamapacha. Nax amuyañaxaw, amuyañaxaw. Ukham sasa. Jupanakax amuyapxañapawa. Amuyapxiwa. Ukapi traumjamaxiwa. Kamstansa, kunur. Uka puerit punkukam ukham jach'a letrero ukhakama. Pinstan. Jumasti. Mä jan amuyamta. Matipista, animaljam jakata. Kamsasasa. Jumasti. Juma jan wal lup'taxa, animaljama jakit. Kun jist'arañapaxaya. Jupa jist'aran. Kunas ukan. Mä suma amuyam, jantix suma amuykat animaljama jakat. Na animalat, animal, ukat pillakistxa sasa. Ukham sasa jiwasax wal intenta. Amuyañ, amuyañ. Kamachiskutxa. Kunas purini. Jiwasanakasti kuns amuytanxa. Ukham amuyasa, amuyasaxa. Mä conclusión puriniraki. Kunasa. Kunasa uma yatipxtati. Janina purirk pinsaña. Janina sum purirk pinsaña. Ukatsti, ukat necesito Tatituta. Na necesito iglesia. Necesito pastor. Na janipi sum purirktix lup'iñxa. Khititix sum lup'kiwa, janipi jupax necesariokiti. Janiw jupax jiskt'kiti Tatituru. Janiw iglesiar sutkarakiti. Janiw jiskarakiti, kuns lurasas. Janiw nax kuns lurarist. Pedrojama. Nax lurañ puerto. Naru kuntixa. Jan ist'ktxa uk. Tatitu siervot ist'aña. Na kuns lurirista. Manaku entiendipxasmati. Pedrosti kamsansa, Pedroxa, jumanakax arrepentisipxama. Ukatxa bautisasipxarakim Jesucristo sutiparu juchanakamata. Ukat katuqapxarakitawa, Diosan qullan ajayupa churapxätam. Ukhaw katuqi, uka perdón juchanakat. Ukat ist'kasa, Tatitun arupa. Aka Tatit Jesucristo juti aka munduru. Jiwasanakasti. Jiwasaxa. Khitinakatikiraski. Jupanakaxa jan walt'äwir t'aqhisiwir puripxaramñapäna. Ukat chachanak, jaqinakan purkit ukat Tatitu munistuwa, ukat pï yuqapar khitaniraki, kunti juchasnaksa jupar q'ipxaruyaraki. Ukat crucificat chiqatsiwaraki, ukampi solucionaway, kunat jiwachasaki uka. Mayat, maya, wiñayataki. Q'umachawayxsta, kamsis. Ak ut phuqhataxiwa, mä kanan phuq uraqirux mantapxam. Taqikunas wakiyataxi, jumanaka kusisita jakapxa, jumanaka yuspagarapxam, ukhamap Tatitun jarkawipaxa. Uka taqikun jupax p'amp'achawayxäna, taqikun wakiyataxan jiwasataki. Jupax ist'an ukapa espiar. Tatitux jiwawayxiw q'al juchanakas p'amp'achawayxistu, jiwasanakasti suma Tatituru yuspagartan. Amén. Khitis parli. Espía, espíanaka parli. Mä ch'aqinaka. Janipi jiwasax jisk'aqikitana. Kunjams jiwasax lurañäni. kamsisitanasax. Matix jan q'umit katpikatxa, janit p'akikariskta. Manit jilakta, jilatwa, débil, naxa nult'awinak lurta, kamachisitanisax. Kuns luri. Kamsisa. Ukatpi. Kamacharakisti. Naxa nuli, naxa ch'amanisti. Usax kutt'añäni Egipto. Desierto urakaniñäni. Ukansti Pedroxa, Pedrox sana, arrepentisipxam, kunata. Ukatsti, kunatix Tatitun arupawa chiqaxa, jupax phuqhaniw Tatituxa. Uk katuqaskasasti, ukapi arrepentisiñaxa. Tatituwa taqi kun luran. Ukham Pedrox siskan arrepentisipxam nayraqata. Taq wal jaqinakarak, jupanakax kun samiyapxaraki. Ukham Tatitux jiwasiti. Jupanakax q'al juchasnak p'amp'achawayxa. Kamsis jiwasanakasti justur qitanwa. Uka aru utji, uka jiwasax katuqañas. Kunati taqi kun wakichataxi. Uka tierra de Canaán uksan mantañataki. Taqi kunas wakiyataxiwa, solucionataxarakiwa. Ukat Dios pagarañasawa Tatitur. Ukat kamsanis, akhamaraki suma jaqi, narux iyawsituwa, jupasa q'uchurakituwa sasa, suma. Jupas panïskasa, uka maya yaqhakasa, yaqha jaqisti. Tatitu jiwawayx q'al juchanakas p'amp'achawayx, jupanakasti, kunatsan jupanaka purirki. Jiwasa frágil ukhamätanpi, aka janchisti wali kunayman muni. Ukat wasitat, santa, kunjamarakis jan juchaninisti. Ukatwa, taqinirakiwa, khitinakatixa amuyuparjam sarapki, kutt'apxi, kutt'apxi. Kunjamti nayra jakkanxa, ukhamrak jakapxi. Ukhamanaka amuyapxasmati, ukat Pedrox sänwa. Jumanakax arrepentisipxam. Nayraqat arrepentisipxam. Ukatix jan paski, janitix sumisiwa. Jumanaka, uka primer curso. Kuns primer curson qatqapxixa alfabeto. A, B, C, D, E, H. Ukhamxaya. Ukham yatiqasaxa A, B, C sas. Ukat pasxasasti multiplicacionarak. Uno más uno, dos. Dos. Ukham multiplica. Cuando narasti jan, uka significador pasxaraki. Juk'amp ch'amaxixi. Vasitux primero. Ukham akataskasti, tercero grado aprueba. Amisapxasmati, kunasa, Pedrox siskana, uka nayra phuqhaña, jumanakax arrepentisipxam. Jiwas janchisaru nigasisa. Tatitun arupax kunjamas phuqhasi. Uk nayraqat jumanakax yatiqapxañamawa, kunjamsa katuqapxañama, uka juchasanakat p'amp'achas, ukat qullan ajayux kuns lurani. Ukpi regalsani Tatitux, uka Espíritu Santo, jiwasampiskasasti. Jiwasampi walik suma. Kunas suma kusisiña. Tatitun ajayupxaynampichix, uka khithisaxayra jiwatarakisa, uka ikiskicha. Khitisa wirakan jiwatati, ukhama ikiski. Wali calorati. Ist'arasmati. Walja ikirinaka utji, jiwatanaka. Jayran phuchhapasti, wawapa, jiwatati, jan ukax ikiskicha. Mayni ist'kiwa, khititix Tatitun arup ist'ki. Khititix ikiskiwiskiwa. Uka chuyma parma. Khititix arrepentiski. Jani jiwatäkitixa. Na uñjtu. Jiwatachixa. Kamsis Tatitun arupaxa. Ikiskiw. Ukat, janiw nayar iyawskat. Ukhamaw chiqamarakisa, ukat nar janiw walt'aykänti. Khitis nar Tatitu yan amuyaytaspa. Ist'am. Jayran wawapasti ikiskiwa. Ukat uka hermano ist'as jupanakax kamsapachas, amén sapachati. Jesucristo ikiskiwa. Anchhita sartani, ukat jumar jutani. Khitinakatix jan arrepentiski, kamsa jupaw ikiskixa. Jani walikiti, ni kunas ist'kiti, ni respirxisa, jiwxchixaya. Ukaxaxa, taqini jacharaski. Ukhamaxaya. Ukatsti. Kunats ukapi. Tatitur uka tiempo kunata san walik. Ukham quejamistuniraki, murmuraciones utjaraki. Panini. Mayni arrepentis. Mayni uka experiencia churaraki. Khititix jan arrepentiski. Kunas irpi. Pensamientopapi irpiraki. Diferentexaya. Uka jan istixaw irpi. Wali amuyuxa. Khititix jan arrepentiski. Jupar iyawsañaski. Kamsis Tatit Jesusaxa. Jupa ikiskiwa. Khitis jan arrepentiski, jan creeki ukaxa. Jiwataxipi. Jupax walikiskaspati, tranquilokiskaspati. Jan llakisitakispas, jan ukasti wali nuwasiñutki. Jesús tranquiloki. Ay, Pascua, kamsanpach jiwa jachañachispaxaya sas. Panini, jan igualakiti, ukat Pedrox san, jumanakax arrepentisipxam, bautisasipxam, sapa mayni. Tatitun sutipara, ukat jumanaka katuqapxäta, jumanakasti juchamanakat perdón katuqapxarakiti, ukhaw katuqtan jiwasax, ukat juchasanak p'amp'achata, ukat justoxtan. Tatitu regalastuwa, qullan ajayupa. Uka hermanosta, uka hermanox santo, uka hermanox limpio. Jumanakasti nayampiskawa, jumanakat naw irpapxäma, na jumanakat irpap. Khitis ikistu, Tatitu. Igualakpi, uka wawax jan jiwatäkiti. Kusisipxam, fiesta lurapxam. Janiw jupa jiwatäkiti. Uka jiwasarux wakiyañ munstu. Khitinakatix iyawski uka Tatitun arupa. Jupax sartaniwa. Ukat jalnaqaniwa, estudianiwa. Jupax kusisitaw jalnaqan jiwasanakamp chika. Yaqhipanakasti. Ni arrepentisipkiti. Jupanakasti, janchipar atenidokisipki. Ay, jiwatachixaya, ni respirkiti. Janiw uka Espíritu Santox guiykaspat. Ukat esperanza churañ munstu. Kusisiña, Tatitur yupaychasa. Janikit, khititix jan arrepentiski, kunsapanixa. Janiw jupax amuyañ, pero jan walt'äwinakipï purini. Jan walt'äwiki. Jupax akaskiw sir, mä uñjaraksa, jiwataraksa. Como kunjamarak ukham parlpach, kamsa amuya. Chuymapan kunaymana utji. Na ist'awa arupa. Na katuqatkixa, janjama, niw waljamäkiti, fracasan. Sufrini. Jiwa, nayan, janiw nayjam walikiti, wali kunayman jan walt'äwisarti. Iglesiaraxa, janicharkaxa. Campamento participat janicha. Na wal wachtat saraña, ay, qué aburridoraksa. Mayampi. Sarati janicha. Sarati janicha. Kunjam saki jaqixa. Kunjam saki. Kama, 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 maysar, maysar. Kama maysar, maysar jaqixa. Justuti pecador, justo pecador, justo pecadorati. Ukham tukuyxa. Kunjams janiri ukasaxa. Jani kun lurañ purirkiti. Kunsan lurañ purirkiti. Kun sirvitan chin, chin, ukham, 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 akia. Ukat sarawa. 30, 40. Sirvitani anciano. Jani, janchipax jupar obedecxit. Ukham maysar, maysar. Sirviristi, janicha. Waynanakasti ratukirakit may, may, may sapxi. Tiempo pasxa ukhasti. K'achatak maysaru, maysaru, walipachati. Sirviñaxachispaxaya. Janicha. Ukham maysayt'axa. Ukham maysayt'axa. Ukham awkixa saskirasa. Ni may kutistruki. Espíritu Santo jupan janipi trabajkita. Qullanakaya. Ukhamaki tukuyxa. Taq waljaninaka. Tatitun plan utji jiwasar irpaña. Uka tierra prometida, Canaán. Jiwasa instrumentoñasawa, trabajañasawa. Taqi ch'amampi. Ukax conquistañas jiwasapi. Wali qurinaka, wali kun qamir utjanaka. Jiwasanaka, jiwasanaka, jiwasax trabajañasawa. Kamsis Israelaxa. Mantañanti janicha. Después kunanti utjitis, Egiptonsti, akan utjitis, kunats khayri uñ, ukakitirkana, kutt'añäni. Janiw sirkanti. Yaqhipanakasti, ukharukipikirasirakixa. Ukhamaxay hermanonaka, ukatsti, 40 mar. Ukanak jupanaka 40 marakiras. Uka desierton, ukarukirasipxana, uka desiertorukirasipxana. Utjänwa. Utjän. Kunatix, kunas utjani, kunas uñjapxani, lechis misk'is jalaski ukana. Ukan manq'añawa, wali kusisita, Tatir yuspagaraña. Jupanaka kirasipxan, jumanaka intintpat kunat kirasipxan, jumanaka intintpat chaxa, kunat kirasipxan jupanakaxa. Mantañanti, chaqinaka utjani, kutt'akiñäni, jawsa fracasañäniwa. Mantañäniwa, fracasañäniwa, mantañäni. Ukhama jupanaka. Jupat kirasxapxa. Uka desierto. Mayat may. Uka desiertoru sepulcropanaka ukanxara. 40 mara. Tatitu churiwa. Walja oportunidad churi. Jupanakan arrepentisiñapatak. Jiwas arcas, jiwas janchir arcasas. Desierton. Uka compañeros. Ukat mayni uka jupanki, jupanki, uka sepulcropanki, jupanki, jupanki, jupanki. Jupanakax sano janiw puyriskiti. Jupan. Ukhampisana. Uka sepulcro tumbapa. 40 mara. Jupanakar uñacht'ayan, kunsa uñacht'ayan Tatituxa. Jupanakax arrepentisipxañapatak. Janiw nayar Diosaska. Ukhamara. Aka desierto markan jakta. Tatitun arupax. Kunats, cuando lechis misk'is jaliwa, kunats akan jakasipkakta, Tatitusti uñacht'ayänwa. Jupanakan arrepentisipxañapataki. Jupanakasti, jupanaka mantasasti, kuns uñjapxani, uka tierra de Canaán ukanxa, kuns uñjapxani, leche misk'i. Uka jalaski, uka markana. Wali kusisita. Tatitur yuspagaraskis. Tatitu irpaski uka pueblo israelero. Jichhürus, jiwasa ukuru, jichhür ullartan, Números uk uñjattanxa. Kamsis uka jalja 14ni. Ukat sarakini. Kuna uraskamas nax uka ist'axa, aka Israel jaqinak, jan walinak nar parlxapxitu uka. Aka jan walt'äwinak nar sapxitu. Nayatpï quejasipxitu. Kamsis taqini wilt'añäni. 28ni. Uñjaptati. Jichhasti saram akham sarakim. Maya, wasat. Jichhasti saram akham sarakim. Naya Tatituxa jaktwa, juramentumpiw arsurakta, kuntix parlir istkta ukhamarak lurañataki. Tatitu ist'änwa kamsisa. Kunjam. Jumanaka kunjamti nan jinchuxar parlapkta. Nax lurawa, lurawa. Jumanakampi. Jumanakasti iyawsañampi Tatitun arupaw chiqaxa. Nan kunat lup'iwix pensamientoxa janiwa chiqakiti. Fracasañawa. Jumax iyawsañat, uka Josué, Caleb, jupanakax kamsapxänsa. Jupanaka ch'iyanuqsipxän isipanaka. Jumanaka kunjamra parlapta, Tatitux ch'amanichixay, ñiy mantañampi japtanwa, jichhakam Tatitu irpanstu. Jiwasax iyawsañamp mantañas sañän, katuntañän uraqi. Ukankiw manq'asaxa. Amén. Ukham sapanaka. Kuns ist'än Tatituxa. Jupanakax siw, uka manq'asaw siw sixa. Uka gentenak manq'arus tukuyasti. Josué, Caleb jupanakax, jupanakax sapchixayi. Jiwasa. Ukhamxay parlixa. Kunjam sum manq'ta. Wali ch'amañaris manq'añaxa, sasat manq'ta. Ukhamat aka pullani walikit, sas ukhamat manq'apta. Wali kustup manq'añax sas. Ukham manq'antañamaxaya. Manq'ayancha. Kunjama jupanakatak Josué, Caleb manq'añat makiyasta sasa. Amén. Tatitu ist'änwa. Jupatak wak Josué, Caleb skanxa. Jiwasan manq'asaniwas. Kunatix Josué. Jupanakax sarapxi. Kuns lurapxi. Manq'apxi. Jiwayrayapxi. Jupanakax jiwarayapxi. Tatitu taqi kun wakixi. Josué, Caleb mantañapataki, manq'antañapataki. Amén, hermanos. Jani divertidoki. Kamsis Tatitu kuns ist'ani. Jiwas kunjams Tatitux wakiyan jiwasataki manq'aña ukaxstan ukaxa. Ukham walt'äwixa. Uka churrasco, ukham. Churrascoruy wakt'ayaripïta. Ba, ukhampi wakt'ayarakinixa. Yaqhipanaka espianakasti kamsapxänsa. Jani sepulcrotan Egiptonti desierto. Kunatsa, ukan jiwañ muntana, uka tierra de Canaán. Akar jiwañäni. Kamsapxänsa, akaru jiwañäni, jiwañäni. Kunsist'äna. Akar jiwañäni. Uka desierto, ukaru wakiyan wal, taqpachka pueblo ukaru jiwararakïna. Jichha alwasti, hermanonaka, jiwasanakasti arrepentisisa, jiwasanaka apanuksiña, kunatix jan wali amuyäwisinaka apanukusa, Tatitur uñtañawa, Tatituna uñtañampampi, Tatituna arupampi, kamsañasasa, kuns parlañasa, jiwasanakasti justotanwa. Tatit Jesucristo jiwasaxa, na ukat justotan. Kuns parlañasa, jiwasasti justo jaqitan. Amén, hermanos. Uka Tatitux uka wakiwayxarakiwa, Tatit Jesucristor ukarupi qhipxaruyawayxaraki, taqi juchanakasa p'ampachañasani. Yaqhipaskistu, pastor. Nakatuqtkuta. Jumas janit kumit pikats, janit k'aristi. Ukat naxpar. Entonces, manit sarktuña, man, ukhama sas. Yaqhipanak jiskt'arakitu. Manit chuquraskta kunacha sasa sapxarakitu. Necesidad lurkta. Jumax kamsir jan picadoniksas parltasti. K'aristxayna. Kuna jan nanaks q'al Tatitux p'amp'achawayxi, q'umachawayxi, wiñayataki, uknax iyawst. Amén. Uknax iyawst. Ukham nax istkun. Juma janiw waliktati. Juma janiw ukham predicañmakiti. Ukham, jupanakax librekipi hasta lurapxan taqi kuns. Ukat katuqasasti. Jumanakax k'arisipxañmataki, adulterio lurapxañmataki. Ukhamti, jiwasar Jesucristo permitistani. Tatit jiwasampiski. K'arisim, lunthatam, uñisim, nuwasim. Ukhamti permitini. Janiw ukhamäkaniti. Janiwa. Kunasti jiwasax salvación katuqtan ukaxa. Naxa iyawstwa, naxa arrepentistwa. Nan apanukusku ukunti jan walinak lurktxa, Tatit Jesucristor iyawsta, jupawa irpitani. Nataki siervoñapaxataki. Tatituwa nar irpitani, jakañaxataki, siervopjama, instrumentopjama. Ukat Pedrox ukham säna, jumanakax arrepentisipxam. Jumanakax apanukupxam uka lup'iwimanaka. Tatitun ch'amap katuqapxam jumanakaxa. Tatituwa irpapxätam. Tatitu irpistani. Jupasti kunjams jiwasarux lunthatayasiña. Jan wali luräwinak jiwasarux iyaws lurayistani janiwa. Ukhamaxay, amén, hermanos. Ukatpi jiwasax litan kamsisa. Kunjamti jumanakax ist'apkta. A veces, Tatituxa, kunjamtix ist'ki ukhama. Ay, supsi kamsanisa. Anira supkita. Constatapani sufrimientopi. Mä llakisim, t'aqisim sasa. Wani walikti. Kamsanis. Kamsanis Tatitu. Mä comparta. Mä ukham jacham. Ani Tatitunar yanapkitut sasaxaysana. Wali, jan walixaya. Janiw yanapkätamti. Tatitu jumampis jak'an. Valentinodom. Kamachis Tatitu. Jani nar yanapkitut kamsa. Yanapaspati. Na yanapa, kunjams lurax. Ay, como wilaska, ay, pobre, ay, kamachasa. Ay, jani walikiti, sasa. Yanapaspati. Yanapaspati. Jani puyrkiti. Kunatsan puyri. Kamsisupax kuns arsu, kunats ukham arsu. Kamsisku espina. Jupanakax janiwa Tatitur iyawsapkänti. Janiw Tatitu jiwasar yanapksaspat, uka chuymatwa. Ukat jan iyawsapkänti. Aycha tuwiñataki. Proverbios qillqata thaqtapxama. Proverbios jalja 20. Liyt'apxañäni. Kamsisa sapa mayniwa siñkama manq'ani suma arunaka parlatapata. Sapa mayniwa siñkama manq'ani suma arunaka parlatapa. Kamsañch muni. Kunjamti uka espianaka parlapxäna. Jiwayañan, jiwarañäniwa. Akaruk jiwarxañäni, janiw sarksnat ukan wali, jan walt'äwinaki utjksis. Jupanakax janipï iyawsapkänti. Jupanakax uka pensamientopap katuqasipkarakïna. Uka arsutapampi phuqhantana. Jupanakax kunats, jupanakax janiw iyawsapkän. Ukat jan arrepentisipkän. Jupanakan jan wali amuyupata. Suma arunaka parlaptapatwa. Sist'a siñkama manq'apxani sasa. Ukhama. Chuymapat kunas mistunpacha, ukat arrepentisipxañapana. Janiw nayat creekirist kunaskchi nayaxa. Tatitut katuqañaxawa, Tatitur iyawsasa, ukat parlasa. Uka, ya. Kuna jan walt'äwinakas, jan ukhamaniw, ukhamanis, jupanakax ukatpï jan walt'äw sarnaqapxixa. Ukhamaspaw jakäwisana, jiwasatix jan wal parlksna ukaxa. Taqiniwa 21-t liyt'añäni. Proverbios qillqatana. Jiwañas, jakañas parlatäxänwa. Wakisi khitinakatix sinti parlapki ukanakax jan walt'añapiwa t'aqhisini. Kamsis, jiwañas, jakañas, jakañas, jiwañas, lakankiw siwxaya, lenguas. Chuymasanki, Tatitur iyawstanti, jiwasax. Kunams jiwasa parlañ. Jiwaña, jan uka jakaña. Jakaña. Yaqhipanakax janipï Tatitur iyawsapkiti, ukham q'al, jiwasar juchachanakas p'amp'acha, ukat juchararat sasipkakiw. Ukatpï, kawkhatsa ukat juchanak infiernorupï sarapxi, castigoruw sara. Khitinakatix iyawski Tatitur. Ukham nayax justo kawkharus sari. Tatitun markapara. Ukhamaraki, jiwasarakipï, kunartix jiwasax qhispiyat jikxatastan ukhaxa, Tatitu nayampiski, kun San Tatitux ak resolveraki yanapitaniwa, kamsanis Tatitux, Tatitun arku, yasitu, yanapt'aw naxa, nax yanapt'awa. Nax bendeciwparu. Jiwasax salvación katuqta, salvo jaqitana. Chuymasan kunas, kunasa ch'amaparu. Ukatpï ch'amaxa. Janiw puyriskiti. Janiw walikchitixa. Janiw ukax ukham walikänti. Janipï kunas lakapanki. Kunas. Janiw walikiti. Janiw puyriskiti. Kunatsa. Yuxriskiti. Janiw walikiti. Na. Ay, desaparecisqa. Janiw walikiti. Corre, ukhamax puk'amp jan walixay. Ukatpi jumanak pachparax ukham parlapxat. Jumanakax parlapxañama Tatitur iyawsasas, Tatitur uñtasa. Amén saptati. Kuna ursatix iglesiarpunisasa. Jani walikiti. Kutis purinkati. Jani purinkati. Ist'iwa. Wal jalani. Kutpa. Semáforo. Kunasa ni pasñjamay. Jani puriñ, purikti puntual. Jani testificañ purkati. Kuns ukat hermano Luri. Testificañ puriti, janixaya, jani purkaspati. Tatitu yanap, Tatitu yanap purispat, jani puris. Luraspawa, taqikuna. Amén. Tatitu, nayraqat purix. Amén. Ukat ikiski yaqhipa culton. Jani ukham ist'aña. Ukhamaki ikiski, ikiski. Ay, ukan ist'ar. Kamsasay jita nayranak. Jan mun chuymapan ukax. Ukhamaxaya. Naya ist'añ purirtwa. Nax lurañ purirtwa. Tatitu nar yanapitana. Ukham sixaya, amén, hermanos. Chatpi uksaru arrepentisipxam. Negasipxam. Jan chuymanakaru. Tatitumpi mä chuymaki sarapxam. Kamsis Tatitun arupaxa. Tatitu munchixa ukat na uk saraxa. Tatitu phuqhaniwa. Amén. Ukhakamawa parlañäni. Tatitun arupa. Anuncionakar.